Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó tɛnígbe, azǎn 16gɔ́ ɔ́ gbe ɖo abɔxwísun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín nú mi bɔ nǔkíko ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ ní tomɛ yi ɖé tɔ́n nú we, hwɛ ní ma lin tamɛ kpɔ́n, hwɛ ní yi to énɛ́ ɔ́ mɛ. É ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí towe ɔ́, a nǎ kpé. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Nǔ ɖěbǔ ɖé a ja xixɔ gbé ɔ́, hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có nyí nǔxɔtɔ́. Nǔ ɖěbǔ ɖé mɛ a ja bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, hwɛ ní kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ní nǔ cikɔ nú we, hwɛ ní gbɔjɛ́ kpɛɖé. Énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we bɔ nukɔn yi ná tín ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. É ka lɛ́ vɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó nǔɖé kpácá mɛɖé ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ kan xó byɔ́ bɔ hwɛ ná lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔ mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní kpé nukún miɖée wú, bónú tlala wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, mi ní ma ɖo azɔ̌ azɔ̌ ɖɔ wɛ alǒ mi ma famille famille ɖɔ wɛ bó jó asi mitɔn dó alǒ asú mitɔn dó. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ azɔ̌, mi mɛ e ka nyí Taureau bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi bɔ mɛ ná nyí asú nú mi alǒ mɛ ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná kpé. Planète Jupiter ɔ́ ka ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ akpɔ́ xá mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖó Neptune ɔ́, éyɛ́ ná ɖɔ nǔ e ma tíin ǎ nú mi bɔ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è byɔ́ mi ɖɔ jí mi ní ɖó akɔ́nkpinkpan. Akɔ́nkpinkpan ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 31gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔkíko ɔ́ ní sukpɔ́ nú mi, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alǒ asi mitɔn kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ wǎn yíyí ɖě a ma ɖó nú mɛɖé ǎ, wǎn yíyí énɛ́ a nǎ ɖó nú mɛ mɔ̌kɔtɔn. Planète e ka ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná ná mɛ ta ɖagbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ e è ma lɛ́n ɖɔ émí ná mɔ égbé ǎ, è nǎ nyí mimɔtɔ́. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí è ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mɔ̌ jɛ́n è ka ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo gbigbɔ mɛ ɔ́ nɛ́. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé, nǔ ɖěbǔ ɖě a ja signer, bó ja dó alɔ wěma, dó alɔ mɛ ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó xa kpɔ́n ganjí bó tunwun nǔ e bló gbé a ja hwɛ̌ có dó alɔ wěma mɔ̌kɔtɔn mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 35gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ ɖagbe ɔ́, é ɖo hɔn xúxú nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tín ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é byɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ e a mɔ, mɛ e ɖó hudó tɔn ɔ́, hwɛ ní má xá mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mɛ ɖé ɖo tagba, mɛ ɖé ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ ɔ́, hwɛ ní má ɖi gwě bó ná aider mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí nǔ cikɔ nú mi, mi gbɔjɛ́ ján wɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza mitɔn mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó ali gěgé ná hún nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ ta ɖagbe ka ná tín nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 19gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ suúlu, é wɛ ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖó é má nyí mɔ̌ ǎ, é ná wá bɔ tagba ná sukpɔ́ nú mi. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó suúlu ɔ́, é nɔ ɖu axɔ́sú bɔ ɖagbe nɔ tín nú asú kpó asi kpó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ a nǎ ɖɔ émí ná bló, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́ ǎ, ɖó étɛ́ wútu? Mɛ e lɛ́n a ɖe, alǒ nǔ e lɛ́n a ɖe ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú we bɔ a nǎ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé, hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ bɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɖésú ɔ́, nǔ e mɛ a bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, é ka ná lɛ́ vɔ́ hɛn ɖagbe wá nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ cikɔ kpɛɖé, nǔkíko kpɛɖé, xomɛsinsin kpɛɖé, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí Lion ɖɔ jí ɖó Jupiter kpó Saturne kpó ɔ́, yě ɖo ɖiɖɔ jí émí ná wa ɖagbe nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bɔ nukɔn yi gěgé ná tín ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun wɛ ɖɔ jí ɖó a nǐ wlí bo nú azɔ̌ towe. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 77. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nǎ hɛn ta ɖagbe mɔ̌kɔtɔn wá nú mi, bɔ mi ná mɔ mɛ e ná nyí mitɔn ɔ́. Mǐ ka wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a ja bǐbló gbé, ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná yi agbɔ̌n jí, má ma xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, amɔ̌ hwɛ ní má jáfla, hwɛ ní má jó hwɛɖée dó ó, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖuɖéjí ná nyí émítɔn dandan ján wɛ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ mǐ ná mɔ, bó ka lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo gbigbɔ mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ bló, alǒ nǔ ɖěbǔ ɖé a nǎ sɔ́ ɖó te ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí biblótɔ́ ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 30gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ná tín nú mi ɔ́, é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé ɖo égbé. Hǔn mi ní bó bló dɛ̌dɛ̌, bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ɖuɖéjí ná nyí towe ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé, amɔ̌ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Má ma a nǎ kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn a nǎ mɔ ɖɔ jí mɛ ɖagbe wɛ nyí nú émí, có ɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dó avǐ nukúnmɛ nú we. Mǐ ka ná ɖɔ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé kún ná ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé dín ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we, ɖó mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ jɛ́n ná lɛ́ vɔ́ ɖo nyanya towe lin wɛ. Hǔn hwɛ ní wlí bónú hwɛɖée. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí 53, é wɛ a nǎ zán ní a jǎ xo loterie ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ Scorpion kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí mɛ bɔ a wlí bo ná ján wɛ ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú we ɖo sɔ gúdo. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ se mɛɖé sín gbe, bó ka lɛ́ se mɛ ɖěvo lɛ́ɛ sín, bó dó tókú mɛ ɖěvo sín xó mɛ. Má ma è nǎ ɖɔ éeǒ, nǔ élɔ́ nyɔ́ mɛ, xɔ mɛ, nǔ élɔ́ bɛ̌ akwɛ́ ɖ'é mɛ bɔ é ka ná nyí hwɛ kpɔ́n ná ji ya tɔn ɖo sɔ gúdo. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Nǔ e a lɛ̌n ɔ́ wɛ a nǎ bló. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ má jó hwɛɖée dó ó, bónú a wlí bónú hwɛɖée ján wɛ ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter bɔ nyí planète mitɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná wa ɖagbe nú mi bɔ nǔkíko, awǎjijɛ, ɖagbe wiwa, nǔnámɛ ɔ́, é ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí célibataire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ka ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo gbɛzán towe mɛ, nǔ gěgé ná tín bɔ a nǎ jó dó, bɔ énɛ́ ɔ́ ka ná nyí ɖagbe nú we. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ɖagbe ná tín nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖésú ɔ́ ná wa ɖagbe nú we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mǐ ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní ɖó jiɖiɖe ɖó miɖée wú. Jiɖiɖe ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tín nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ, mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a ba bónú dandan mɛ a nǎ mɔ mɛ ná yí wǎn nú we ɔ́, hwɛ ní ka bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí é ná byɔ́ ɖɔ jí ɖó nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, a nǎ ɖó besoin nǔ mɔ̌kɔtɔn tɔn, bɔ asú towe kún alǒ asi towe ɔ́, é ka ná nɔ nukúnmɛ nyi ná jí. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, fí mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná tunwun ɖě émí ná cí te gbɔn nú émíɖée wú bɔ akwɛ́ émítɔn ɖagbe ná tín ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a lɛ̌ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó gbɛtɔ́ nyina ka ná ɖibla ɖɔ émí ná dó tagba nú we, hǔn hwɛ ní má jó hwɛɖée dó ó. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó égbé a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ ka wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bó ná dó tagba nú mɛ, nǔ gěgé ná tín bó ná ɖɔ émí ná dɔn mɛ ɖó gǔdo ɖo azɔ̌ mɛtɔn sín akpáxwé, è ma ka jó mɛɖé dó ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín nukɔntɔn ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ mi ná ɖo ganjí, bɔ nǔkíko ná tín nú mi. Có ɔ́, hwɛ mɛ e ka nyí Verseau bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun ɖɔ jí é kún sɔ́ lǐnlín mɛ có émí ná kpé mɛ ná nyí asú nú émí alǒ mɛ ná nyí asi nú émí ó. Akwɛ́ sín akpáxwé, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌, ɖó wǔvɛ́ gěgé ná tín nú we. Akwɛ́ a ma lɛ́n ǎ, a nǎ ɖe tɔ́n; akwɛ́ a ma lɛ́n ǎ, axɔ́ tɔn ná jɛ kɔ nú we, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn nyí Verseau lɛ́ɛ ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ nú mi. Nǔ ɖokpó ɖě ka ná zɔ́n xomɛsin ɔ́ ná ɖe kpo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ amlɔgɔ́ sin mi, hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó dɔ́. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn e ná tín ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́ dandan mɛ wɛ ɖe. Amɔ̌ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɖokpó ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔvɛ́mɛwúzɔnlin ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi, bɔ wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 18gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná bló ɖó kpɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí Poisson bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní lɛ́ vɔ́ yi agbɔ̌n jí kpɛɖé ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin, bɔ ɖagbe tɔn ɔ́, ali ná hun nú we ɖ'é kɔn. Amɔ̌ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán kpowun, é wɛ ná nyí ɖagbe nú we. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní wlí bo nú miɖée, bó tunwun ɖɔ jí ɖó fí e zǐngídi ɖe, fí e xósú ɖe wɛ mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná yi zɔ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú we bɔ a ka ná ba bó ná nɔ jló koko ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 27gɔ́ ɔ́, 27gɔ́ ɔ́ wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Dame ora vita, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ semaine élɔ́ e nyí semaine bǐbɛ́ ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn bɔ linlin mǐtɔn lɛ́ɛ ná nyí wiwa. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.